long live. Sixth Schedule long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Rong Asar long live. Habe Pinpo long live. Habe Pinpo long live. Karbi Recho long live. Karbi Recho long. Ningje ver titi, Sixth Schedule ajakong ave pu labangso aphuthak ko-an ahok ma nangliphan ikji ma? Alangli ta Sixth Schedule ajakong ave pu le pute tribal area pu dak pubomlo mati di. Alangli ta dak nangdodunde ta choklo. La Sixth Schedule ajakong ave pu alangli pubom. Kedo abangke ahovang abangke ladak Sixth Schedule ajakong ahovang si alangli ta atomon pen chenglok, alang pen chenglok, dak pensi nangkachongsipdun, nangkaklimdun lapu. Lasi Sixth Schedule ingduk-ong pu kepu abangke lake constitution kelang thekthe abang. Alangli thekserlo mene, JNU pen alangli vanglo mene, India along top university pensi alangli kevanglo mene. Sita kedun thu abang Tuliram Ronghang lo. Kalima. Tuliram Ronghang konatlo, alangli ta Bangalore pensi doctorate si kevang. Di, adu weda itum theklong lagi lagi. Lo tangte alangli kamatha pangching pamemelang. Sixth Schedule ajakong ko-an ke pini ke matha pamemelang. Ilitum dak council Diphu alongsi aron chesemar-o. Pulo tangte lake nelitum matha meme. Tangtang kadilang ma. Aron jongsi semar mete ingtangtelo. Aron jongsi semar mete te ningkan 100 dodet ta laso a Sixth Schedule lapu masi chingthurthu kangjangpo. Lasi APHLC atum kipu ke basic lo. Basic lo aron kasemar ning lake kechengsi ke paragraph 2 sub paragraph 7. Hala nelitum ketok do kadi. Paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen conduct of election. Democratic along pulote election henlo kadi kethenei lo ke. Pulo tangte election kebiji ajakong emethang along do. Lapen voter list preparation, voter list kasemar dak council along ma.